Quella che è la procedura che abbiamo visto in fase teorica. In questo momento a secco lo faremo lentamente e io mentre condivido gas. Ok, arrivo al secondo attacco, benissimo, è il mio. Heading out for an evening with some of my friends.